Даа. За, Сэбэг Максаров, Баатар Цыренов хоёр захватта орожо. Эрьюул, Сэбэг Максаров эрьюулхэ. За. Алишье тала тээшэнь эрьюулжэ Сэбэг мэхэхэдэг байна. Баруун тээшэнь эрьюулээд үзэбэ, зүүн тала тээшээ эрьюулээд үзэбэ. Энэ барьса дээрэ Сэбэг ехэ һайн мэдэрэмжэтэй. Алтаргана наадан дээрэ олон хүбүүдые барьсыень табюулжа шүүгээ һааб даа. Багшаяа дүмэн һагад барилдана юм ааб гэжэ харахаар байна. За, Баатар Цыренов, за, тогтоё. Сэбэг шүүбэш гэжэ хэлэбэ. Абсолютно первенстводо ерэмсээрээ сразу Цыренов Баатар бэшүүлбэ. За, Сэбэг Максаров 92 килограмм шэгнүүртэ түрүү һуури эзэлжэ,